Muḥend Uremḍan, win umi ḥekmen s lmut. Tamezwarut ad d-bduɣ i watmaten-nneɣ, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, uɣeɣ tannumi aytmaten msebladeɣ kan pour la première fois i d-hedreɣ akkagi, ilaq ad yi-tessurfem. Tamezwarut i walaɣ ulac wi d-yeddren wid yemmuten deg Ixliǧen, fell-asen talwit. Ils ont fait ça, ben, pour, ça fait. D lɛebd i irefden imerḥumen deg Ixliǧen, 13 personnes i refdeɣ daxel ar deg Ixliǧen. Am llufan, am umɣar, am temɣart, mmuten deg ifassen-iw, d lɛibad i walaɣ deg Ixliǧen. Ulac wayen i d-yuddren. C'est des assassins. Heddren ɣef Ǧamal Ben Smaɛil, fell-as talwit, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Aqcic-nni iruḥ d asfel di Larebɛa n At Yiraten. Wid yemmuten deg Ixliǧen ttun-ten, fasin-ten s Ǧamal Ben Smaɛil. Tamezwarut ay atmaten, ur ilaq ara nettu tadyant-nneɣ yeḍran deg Ixliǧen tamezwarut. Anda llan wat Yiraten? Ulac, ugaden. Teɛna-yaɣ temsalt yakk ay atmaten. Rran-aɣ d imeḥbas n lmut ur neẓra acemma. Mazal aɣ-sserɣen aussi. Ad d-uɣaleɣ ɣer Larebɛa n At Yiraten. Fell-as talwit i Ǧamal Ben Smaɛil. D lɛebd iruḥen innocent. Yiwen d témoin d nekkini, hedreɣ i deux officiers de police. Nniɣ-asen sellket argaz-agi. Yiwen yenna-yak ruḥ nejmeɛ s axxam-ik, yiwen iwet-iyi-d di tayet, yenna-yak tesɛiḍ arraw-ik. Allah fa ḥekmen-iyi s lmut. Kkret ay atmaten, surfet-iyi ma ɣelḍeɣ. Donc, ad iniɣ tanemmirt yal yiwen i yellan gar-aneɣ, isel témoignage-ines, d imeslayen i yesseqraḥen ulawen, d imeslayen, amer d lebɣi ass-a, mačči annect-a d aqbayli ara d-naf deg umraḥ-agi, mais annect-agi nekkini ferḥeɣ yes-s, d iseɣ, d tirrugza, d nnif i yewwi, akken i qqaren, i tewwi teqbaylit. D ayen yessefraḥen s waṭas, aṭas. Ad iniɣ tanemmirt fell-awen ay atmaten. Donc, ad d-sawleɣ i gma-tneɣ Ḥanafi Ferḥuḥ i yellan netta. Mass Ḥanafi, anda telliḍ? Ansuf yes-k, aneɣlaf amezwaru n ufran iman n tmurt taqbaylit, ad s-iniɣ ansuf. Azul fell-awen, azul fell-akent. I tazwara, ad sen-iniɣ i la Ligue Kabyle des Droits de l'Homme, ɣef uqerruy-is Massa Zwawa At Qasi, tanemmirt i leqdic-agi i d ad-heggin ass-a. Tanemmirt akk i leqdac i d-xedmen akka ayen i iɛeddan, wayen i d ad-ttheggin sya ɣer zdat. La Ligue Kabyle des Droits de l'Homme terna-d afud d ameqqran i yimenɣi-agi n uɣref aqbayli, ladɣa imenɣi ɣef izerfan-ines akked tudert-ines. Ay atmaten, ass-agi, si 30 iberdan neɣ ahat kter i d-nemlal akka-agi i wakken ad d-nemmeslay ɣef wayen, ɣef lbaṭel i ixeddem udabu amhersan azzayri di tmurt taqbaylit. Le lundi-nni iɛeddan, le juge de la cour d'Alger a rendu son verdict di le procès-agi n Larebɛa n At Yiraten. C'est un procès qqaren-ak, c'est l'affaire n Larebɛa n At Yiraten, mais ilaq ad tt-nwali d akken c'est la réalité, c'est un procès contre toute la Kabylie, mačči ḥala Larebɛa n At Yiraten. Anda, malheureusement, aucun élément à charge, aucune preuve contre des militants, des militants pacifiques, des citoyens pacifiques, innocents. Malgré tout ça, le juge-agi iḥkem fell-asen s lmut. Ils ont été condamnés à la peine de mort, neɣ s wayen i neqqar s taɛrabt, lḥukm bil-iɛdam. Arrac ulac d acu i d-xedmen. I tikkelt nniḍen, adabu-agi amhersan yesbeggen-d d akken-nni d adabu i yellan mgal taɣdemt, d adabu i yellan mgal izerfan n umdan. Le pouvoir colonial algérien a non seulement bafoué ses engagements envers la Charte internationale des droits de l'homme et le Pacte international relatif aux droits civils et politiques, mais maca diɣ il a violé sa propre constitution. Di la constitution-agi n Lezzayer ad ak-qqaren tamurt n Lezzayer d tamurt i yesseḥbibiren u yettɛawanen iɣerfan i yettnaɣen ɣef ufran iman. Maca mi ara nettwali le dossier-agi n Larebɛa n At Yiraten, le procès-agi contre la Kabylie, nwala d akken des militants i yettnaɣen ɣef uzref-akini n ufran iman n uɣref aqbayli, ḥekmen fell-asen s lmut. Ayagi d'ailleurs d ayen akk i neẓra, d ayen i teẓram. Mais la question à se poser aujourd'hui, d acu-tt tifrat, c'est quoi la solution? Ad neqqim akkaki, ad nettwali atmaten-nneɣ ad sɛeddin akk ayen i d-yeggran di ddunit-nsen daxel leḥbus,